reproche aux partis politiques qui sont allés vite en besoin parce qu'ils ont soutenu. Non, c'était sincère. Le soutien était sincère et moi je pense qu'il fallait leur retourner l'ascenseur là, c'est-à-dire gérer aussi la transition. L'objectif de la transition, c'est le retour à l'ordre constitutionnel. Mais aujourd'hui, si on évalue en termes de bilan, c'est vrai qu'on ne peut pas peindre tout en noir parce qu'il y a eu des actes positifs posés par endroits. Si je prends par exemple la lutte contre la délinquance économique et financière, il faut reconnaître qu'il y a eu des actes positifs posés dans ce sens-là. Mais il ne faut pas que cela nous détourne des objectifs fondamentaux. C'est que l'objectif fondamental aujourd'hui, c'est comment retourner, comment sortir de cette transition, comment aller vers le retour à l'ordre constitutionnel. Et de ce côté, il faut reconnaître qu'aucun acte sérieux n'est en train d'être posé aujourd'hui dans ce sens-là. Dialogue bloqué, et du côté du gouvernement ou du côté des détenteurs du pouvoir. Parce qu'aujourd'hui, le vrai problème, politiciens, société civile, ce sont des faux problèmes. Le vrai problème aujourd'hui, c'est les détenteurs du pouvoir, le CNRD. Tant que le CNRD n'agit pas franc jeu, n'a pas la volonté politique sincère et honnête, c'est-à-dire de nous sortir de cette situation. Qu'est-ce que le CNRD doit faire ? Non, le ping-pong là, il faut que ça, c'est-à-dire, c'est que le CNRD nous met dans un jeu de ping-pong. C'est ça la vérité. Qu'est-ce que le CNRD doit faire ? C'est très simple aujourd'hui. Regardez, quelqu'un l'a décrit tout à l'heure ici, qu'il n'y a pas tellement d'entente entre les acteurs politiques et l'ensemble des personnes de la société civile. Parce que quand vous prenez par exemple les partis politiques, c'est vrai, il y a ceux qui ont la force, c'est-à-dire de mobiliser la masse critique et qui ont la possibilité d'accomplir la percée territoriale, ces partis-là qui ont la grande représentation, quoi qu'on dise, puisque c'est eux qui traînent le monde, on ne peut pas faire aujourd'hui la situation politique de la Guinée, on ne peut pas construire l'avenir politique de la Guinée sans tenir compte de leur point de vue. Ça, il faut pas, non, il faut pas se leurrer. Ça, c'est un. Deuxièmement, tous ceux qui sont aussi, tous ceux qui tournent autour, bon, qui ont accepté d'aller dans la profession là et qui sont aussi des partis politiques, même si, puisque nous sommes dans une crise, même s'ils n'ont pas la représentativité, il faut tenir compte. Mais regardez, moi je vous fais un schéma. Si le CNRD aujourd'hui avait la volonté de nous sortir de cette situation, il y a un pan important des partis politiques qui n'est pas d'accord avec les 36 mois. Mais par contre, il y a ceux qui sont d'accord avec eux et qui continuent à soutenir le CNRD. On peut faire un dialogue à deux niveaux. Le premier dialogue, le premier niveau, on prend ceux qui ne sont pas d'accord avec les 36 mois, ils viennent, ils dialoguent avec les membres du gouvernement et le CNRD pour accorder les violons. C'est-à-dire, qu'est-ce qui peut marcher, qu'est-ce qui ne marche pas, pourquoi vous n'êtes pas d'accord, ils vont apporter dans un accord, dans un dialogue franc et sincère. Pourquoi vous ne voulez pas ça ? Pour ça, voilà, ils vont apporter les arguments. De l'autre côté, les arguments. Comme ça, après, ils accordent les violons et ils sortent. Mais si c'est ça, pour réussir ça, il faut que le CNRD ait la volonté politique affichée. 60, dans les années 1960, lorsque les militaires s'emparaient du pouvoir, ils restaient. Ils restaient éternellement pratiquement au pouvoir. Mais aujourd'hui, avec la pression internationale, avec la pression de la CEDEAO, lorsque les militaires font leur coup d'État, ils savent pertinemment qu'ils ne sont pas là pour l'éternité. Parce qu'il y a des pressions extérieures, n'est-ce pas ? Il y a la société civile, il y a la communauté internationale. Ils sont là pour un temps. Mais bon Dieu, bon sang. Mais on était déjà parti pour 6 mois, 6 ans avec le professeur Alpha Condé. Puisqu'il a forcé une élection, il a forcé une élection, il est parti, il a remporté les élections. Il était parti pour 6 ans. Mais juste pour une question de 3 ans. Et on est déjà, il y a une année déjà. Ok, non, oui, mais on est, voilà, non, on est déjà, oui, mais on est déjà, on n'est pas d'accord. Non, écoutez, de toutes les façons. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Très chers spectateurs, vous qui nous suivez en ce moment sur notre page Hakkil Faamu Pinal, en synchronisation avec la page mère qui est Ko Tooli Mon Ka Toola, et aussi la page du FRAPP, Front Républicain pour des Actions Patriotiques, et toutes les autres pages qui vont nous relayer soit en direct, soit en différé. C'est le cas notamment de Timbi Madina Officiel et la page Kumpital. Sans oublier toutes les autres pages aussi qui procèdent à des découpages de nos contenus pour les diffuser. Également, nous n'oublions pas tous les groupes WhatsApp et les groupes Telegram les associations, les regroupements, partout où nous sommes diffusés, soit en vidéo, soit en audio. Nous vous saluons et nous vous exprimons notre reconnaissance. Aujourd'hui, nous sommes le samedi 17 septembre 2022. Présentement, il est 20 heures passées de 53 minutes en temps universel. C'est 2 heures de plus du côté de la France, du côté de la Belgique, du côté de l'Allemagne, où vous êtes très nombreux. Nous n'oublions pas également l'Espagne, le Portugal et l'Italie, où vous êtes également en train de nous suivre. Et c'est 4 heures de moins du côté des États-Unis d'Amérique, plus précisément dans la ville de New York, où vous êtes très nombreux dans vos taxis, dans vos commerces et également à la maison avec vos familles en train de nous suivre. C'est très tard ou très tôt du côté de l'Asie, en Chine ou au Japon ou en Malaisie, vous êtes également en train de nous suivre. Nous n'oublions pas aussi nos compatriotes du côté de l'Australie qui sont très attachés à notre contenu et qui nous partagent également. La Suisse, vous êtes aussi, vous n'êtes pas oubliés, vous êtes en train de suivre. J'ai vu un téléspectateur tout à l'heure qui nous a fait signe du côté de la Suisse. Où que vous soyez, qui que vous soyez, quel que soit l'endroit ou le moment, nous vous disons bonsoir sur notre chaîne. Haray ko saɗi moɗon ko tooli hannde ɗo kadi en heyɗintinde nde jonde meɗen ɗo. En hiwrike kontinanji ɗin nayi non, fuɗoren taw Amérique Nord jusqu'au Sud, hikken ɗon kañum kadi Europe, hikken ɗon kañum kadi Asie, Australie e Afrique, haray on fof on salminaama. Hiwreɗen ɗo, ɗo yo jamaa on haray ɓeydaade moƴƴa saakite yewtere nden. Lamin Wansan, haray mi salmitike ma, Muktar Ba, mi salmitike ma. Khadija Plus Issa, haray mi salmitike ma. Mi weltano ɗo kañum kadi haray nous saluons Kissidougou, Kouroussa, Kankan, Beyla, Kerouané et Farana. Et à Farana, nous faisons un clin d'œil particulièrement aux familles se trouvant dans les villages de Passaya, de Laya et de Kalia, sans oublier Sandinia, Marella. Bref, tout le Sankaran, vous êtes salués. Et à ce niveau, nous faisons aussi particulièrement une salutation aux familles Mara, Wulare, Samora et les Keira. Ça, c'est du côté de Farana, c'est pas fortuitement qu'on a fait ça. Et nous profitons aussi de l'occasion pour adresser nos sincères condoléances à toutes ces familles éplorées suite à cet accident de circulation qui a survenu à la sortie de Kouroussa. Donc, c'est le lieu de présenter ses condoléances aux Kouroussaka, à ceux de Bissikirima et également ceux de Dabola, parce que la plupart des victimes se trouvant dans ce bus où il y a eu péri, où a péri une quinzaine de personnes et le bilan n'est pas encore exhaustif parce qu'il y a encore des blessés très graves dans les hôpitaux. Donc nous présentons nos condoléances aux familles éplorées, mais par extension à tout le peuple de Guinée. C'est encore un énième accident et probablement qui ne sera pas le dernier, parce qu'il n'y a pas de dispositions qui sont prises en ce sens. Haray en torike Allah, yo Allah hinno yaafo kala ɓe wonɓe e faataade e ɗii laawi meɗen ɗo. En fof pentini ɗo, kañum kadi haray o accident waɗuɗo ɗo senngo Kouroussa. Mo tawata on ko ɓuri yurmude kon e makko, naa ko tawata accident o waɗi. Ko ko tawata kon ko accident ngo kadi ɓeydi ɗo e goɗɗi goo kadi tawɗi haray yimɓe buy feƴƴini e muɗum. E ko accident tawo o kañum kadi naa kanko woni sakkitoroowo on, parce que disposition ƴettaama. E ko ɓuri kadi sattude kon e makko, ko ko tawata kon fewndo woɓɓe wonno e sumude. Ko tawata woɓɓe no wawno arde yaltina ɓen tawɓe ino barmi ɗon ɗo yo ɓe sumude. Woɓɓe hari kañum ko filmugol wonno e waɗude. Ɗum ɗo ko muraadu yurmundu, hawniindu, ñiddundu, kaanundu. Ko tawata jamaa on ƴetti jooni réflexe, si tawi tanaa waɗi, ɗo yo ɓe ar ɓe wallito heɓuɓe tanaa ɓen ko innugol hiɓe filmude fii ko ɓe yaltinoya réseaux sociaux ji. Hara yo Allah hinno ɓe yaafo. Hannde ɗo hiɗen mari toɓɓe nayi e kuntoy. Toɓɓere meɗen aranere nden, yahen no ngesa mba waalori non, adden question ji ɗin taw haray e français, thème ji ɗi marɗen ɗin. Justement taw ɗo mi iwde taw ka accident ji ɗo. Ma ɗum haray en artoy ɗum ɗon on e muɗum. Présenten ɗo taw décor on, anndinen kon ɗum haray woni toɓɓe ɗe marɗen ɗen hannde ɗo. Nous avons, comme j'ai dit en français, nous avons trois, quatre thèmes et des divers. Le premier thème, c'est celui concernant justement l'affaire Albayrak CNRD, le duel entre les deux. Peut-on parler de règlement du conflit ou de report de la crise après ce que nous avons suivi sur cette visioconférence entre Ankara et Conakry ? Mais subsidiairement, nous avons d'autres questions. Le deuxième point, c'est celui du scandale de ce montant entre la Caisse nationale de sécurité sociale et ce média français, qui est Le Point, où on a parlé d'une soixantaine de, plus de, oui, d'une soixantaine de mille d'euros qui ont été versés au compte de ce média pour la moitié d'une page. Et la question qu'on s'est posée est si finalement, ça, voilà, donc il y a les critiques qui ont fusé de part et d'autre du côté des médias français, en l'occurrence Le Point, Mediapart et le Jeune Afrique. La question qu'on s'est posée est si ce montant en réalité n'était pas destiné à faire de la publicité, mais une façon d'acheter indirectement le silence de ces médias aujourd'hui qui sont très acerbes à l'endroit du CNRD. C'est la deuxième question. La troisième question et le troisième point, c'est l'affaire Imam Yahya Silla Kamara. Peut-on parler de politique dans la religion ou de réédition des pratiques du passé ? Entendez par ces pratiques du passé ce qui s'était passé au temps du régime défunt. Et le quatrième point, c'est la course à la tête de l'organisation. La faute que vous avez constatée là au niveau de pratiques du passé, c'est pas du tout fortuit, c'est une façon pour que les gens commentent afin que, avec l'algorithme, que aussi notre direct soit vu et revu. Donc, quatrième point, c'est la course à la tête de l'organisation Tabital Pulaaku Jeune Conakry. Quelle est la situation actuellement ? Et nous allons avoir des invités, non des moindres, en l'occurrence, le porte-parole des jeunes leaders de l'Axe, à la personne de monsieur Oumar Moukhtar Ba, communément aussi appelé l'agent 007. Il sera notre invité aujourd'hui et qui parlera de la situation avec les innovations et où en sont-ils au niveau des préparatifs pour la charte et pour l'organisation de cette élection qui doit aboutir par l'élection d'un président démocratique élu, légitime et légal. Haray ko ɗum ɗo woni ko marɗen ɗo hannde. Mi artita e pulal e nde yewtere men, saakite moƴƴa yewtere nden. Hiɗen mari 1886 personnes fewndo ka mi woni e yewtude ɗo. Anndi ton hannde hiɗen mari ɗo kañum kadi ɗin yaltinteeɗi moƴƴa ɗi mi faalete moƴƴara yon saakitu mo kala innde muɗum yettoore muɗum weltanaama. Toɓɓere aranere nden en tokkay ka taƴunoo ɗon ndeya ñande. Affaire CNRD on Albayra, ko ɗum woni ko wonno feƴƴude kon ka port. Wi'uɗen, est-ce que après nde ɓe yewtude entre Conakry e Ankara, problème on réglike ka on nattiraama yeeso? Ko ɗum woni toɓɓere meɗen aranere nden. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden, on fof o yi'i ɗo ka inna Caisse Nationale de Sécurité Sociale, retraité ɓen tigi tigi ka tawata haray ɓe wallitete fii régime de sécurité maɓɓe, ɓe wonɓe golde ɓen tigi si goɗɗo waɗi accident, ko ɗum woni on Caisse Nationale. Mbuuɗi ɓe ƴetti wo ko waɗugol promotion fii Lagine. Ɓe waɗi ɗum ɗo, ɓe yoɓi e ɗi médiaji tawɗi ko français wiyetee ɗon Le Point. Malgré ɗum ɗon, en yiɗi critique ji ɗi tawata Jeune Afrique waɗi e hoore Lagine, Mediapart waɗino kañum kadi. E Le Point tigi on mo ɓe yoɓi ɗon, kañum kadi o waɗi article tawɗo na tigi tigi weltorteeɗo kala yi'uɗo on ɗon. Wi'uɗen non, est-ce que en réalité ɗin mbuuɗi ɗo fewndo tawi médiaji ɗin fof no nanngude wi'ugol ɓe duwanoo ɗi yoɓude, ɓe duwanoo ka yoɓude, ko hombo haani yoɓugol? Est-ce que en réalité na mbuuɗi tawɗi hara ɓe anndi no critique ji no arde ɓe nano yo ɓe jonnu ɓe ɗum ɗon fii haray soodugol fankugol maɓɓe ngol? Ko ɗum woni lanndal ngal lanndiɗen ngal. Toɓɓere meɗen na jentito ɗon moƴƴa hannde kadi ça va flinguer. Toɓɓere meɗen tammere nden ko affaire Imam Yahya taw ɗon en heɓi enen kadi diko meɗen on. Imam Yahya, Imam FNDC tawɗo on haray kañum kadi ko dartiiɗo contre njaggu on. E yiɗo o communiqué mo ɓe waɗi ɗo ɓe inni wondema o suspendama, o yewtata e innde diina kan. Lanndiɗen non jooni enen hara ko politique on naati kañum kadi e nder diina kan, ka haray ko ko wanno kadi woni e répétude, parce que ɗe annde na première fois o almamiijo ɗo woni ko inna o sanctionnama, o yewtata, ko ɗum woni o almotaako, o waɗata kañum kadi khutba. Ko ɗum woni lanndal meɗen tammal ngal. Lanndal meɗen nayaɓal ngal ko o raɗondiro, foolotiro, tippiro wongo ngol ka nder mojobere wiyeteende Tabital Pulaaku Senngo Sewɓe ɓen. Wi'uɗen haray hiɗen lanndi ko honto woni ka fewnda, fewndo hannde ɗo ni, par rapport e ɗum ɗon. Donc haray ka en heɓay ɗo invité aroowo ɗo, ko ɗum woni haray porte-parole kañum jeune ɓe ɓen ka Axe, ko ɗum woni sagataaɓe meɗen ɓen ka Axe, ngayuuji meɗen ɗin. Yewtoowo on innde maɓɓe on hewtay ɗo, ko ɗum woni haray agent 007, Oumar Moukhtar Ba. O yeeto en ko honɗum woni haray ko honto ɓe fewndi par rapport e ɗum ɗon on, ko honɗum kadi haray jamaa on habbitorama, ko honɗum haana waɗeede. Ɗee ɗoo woni toɓɓe nayi ɗe marɗen ɗen. Hiɗen mari non kadi kuntoy toɓɓe ko tawata en yewtay fii o populisme wonɗo e waɗde ɗo senngo ka frais d'inscription ji. Yewten kañum kadi fii o affaire 15, ko honɗum woni haray ko taskiɗen e muɗum ɗo. Tuma tawno hari nduggu ngun fof gaynii non jooni collaari ndin fuɗɗike tippitaade ka leydi, en fuɗɗike yiide yeeso meɗen. Ma ndiyam wuddunoɗan ɗan, ɗan jottitike, en fuɗɗike yiide ko laaɓi kon kori koriiji ɗi nder ton. Ko honɗum woni haray ko ƴettete ɗo. En yiltitoyɗo ɗo seeɗa haray e direct meɗen waɗɗoɗen. Ɗum ɗo fof no ɗuuɗi, en tori Allah yo Allah newnan en, waawen haray addude ɗum ɗo fof no ɓuri e feewirde. Mi torike Allah yo Allah hawrindinan en sawaba e nde yewtere, nde lowre tiiɗunde nde mari ɗo, marɗen ɗo hannde e ngal alluwal meɗen ɗo. Mi addan ɗum ɗo no ɓuri e feewirde. Si o addinii lan ɗum ɗo kadi, yo o newnan en, o faamina on onon no ɓuri e moƴƴirde, o waɗana en nafa min yewtuɗo on, onon kadi heɗitiiɓe ɓen. Kala ɓe marɓe annde, maapunde e suno, fewndo ka ɓe woni arde ɗo, ɓe tanƴinii si ɓe arii ɓe ndaarii ɗo toola, ka yi'ugol maɓɓe ɗo haray ɗii ɗo fow iwi, en torike Allah yo Allah laatin ɗum ɗon, o newna. Si ɗum ɗo no waɗi, annden ko Allah dey woni ko moƴƴi e meɗen, taw nanngu mawningol fii an mabbi non, sabu haray hinaa mbawdi an, naa ganndal an. No woniri non hinaa mbawdi an, hinaa ganndal an, si ella waɗi annde taw ka mi woni e jooɗaade ɗo, annuyee an on hinaa fii argol faljina ma bonna ma faayina on. Ko mi annii ko moƴƴingol, ko yewtugol kadi yer Allah ko taaƴinanimmi kon. Si tawi non lelli ma ɗum ooñike ma ɗum faljere waɗi e nder ton, haray on toraama onon kadi lellitee kon ko lelli, wurton kon ko aali, e maanaa ko raɓɓiɗi kon wallindiren e ngol ɗerol ɗo, sabu ko en fow woni ko kafi ngel ɗo. Si tawi non hinaa ɗii ɗo fow annditee tun, seytaane no waawi yollaade nder ɗo, o faljinan, men torike Allah yo woɗɗin mo non ka nder jonnde meɗen ɗo, itta kala on haasidi e konnaaku wonɗo hakkundeeji meɗen, maa waawa wonde hakkundeeji meɗen, o waɗa yurmondiral e nantondiral, o waɗana en barki e jonnde nden ɗo. Amin ya Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Donc, haray hiɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden ɗo, fuɗɗitoɗen nde ka tokken ka taƴunoɗen ɗon. Haray mi salmitike on, on fow, onon wonɓe nder ɗo ɓen. Anndintinen oya direct mo wannoɗen ka feƴƴi ɗo, réaction ji moƴƴa waɗi e nder muɗum. Première des réactions on taw si ɗon annditi fewndo ka mi wonno waɗde direct on, min no fewndo ka mi woni e waɗde direct on ɗo, négociation ji no waɗde entre Conakry e Ankara. Ko ɗum woni mi falji nden ñande ay e min ni Istanbul, ko Ankara en tant que tel. Tout compte fait, négociation har no waɗde entre gouvernement guinéen on, ko ɗum woni wiyen tun CNRD on, hay si na gouvernement on en tant que tel, parce que Morissanda hay si ko e innde gouvernement o wonno yewtirde, hari ko CNRD wonno ko immini mo, ko ɗum woni colonel Laye Mamadi Doumbouya. Ko hombo non kadi o wonno yewtudude e muɗum, no woniri non kanko ko ministre jo, kanko kadi hari mo yewtudude e homologue jo makko o. Mais mi faalay en waɗu ɗo pause, wattanen yila, parce que lanndal ngal lanndiɗen ngal ko est-ce que problème on o réglike ka o nattiraama yeeso? Mais en réalité, na on question ɗon duwanoɗen lanndaade. Mais tawɗen se lanndorii mo non, haray yimɓe ɓe waata yiide moƴƴa faama ko honɗum faalɗen yaltinde. Question on lanndal ngal en réalité, ko faamugol nun, est-ce que ko hombo woni gañiiɗo on entre pooɗondiral? Ko honɗum non woni ngal pooɗondiral? En fof en yi'ii ñande jumaare nden ka CNRD arno tippi ka port autonome de Conakry, innu activité ji ɗin fof arrêté. Feƴƴoy ɗon kañum kadi, ɓay ɓe jonni délai d'expiration, ɓe inni 72 heures, kadi 72 heures ji hewti, ɓe inni Albayrak hande kadi si tawi tun Monsieur Alpha Condé artaali la Guinée, ɓe jattitay ɓe concession on ka port. Woni e lenndiire nden, tawi délai on expiri, parce que 72 heures ko balɗe tati, donc si fuɗɗike woni asewe ala tenen. E tenere nden, ɓe heɓaali nouvelle ji fus, donc Ankara no jogii ka jogii ɗon. Ɓe ni de passer à l'acte, ɓe ari ɓe raɗi ɓe wonɓe ɓen ka nder bureau ji nder ton, ɓe soki ɓe yaadi e saabiije ɗen. Waɗoyɗen direct e alarbaare nde wi'uɗen ɓe yani e forowol, ɓe mortike e forowol banana ngol, ɓe yani ɓe lanci ñiiƴe ɗen. C'était pas pour rien nden ñande waɗirnoɗen on direct, parce que en réalité, no tawano e ɗin ɗi huulunoɗen, anndingol ɓe tanaa mo ɓe fokkiti e muɗum on, parce que ɓe ndaari direct on, ɓe tawi maa ɓe régla conflit on. So wattani yila kañum Morissanda, e na kadi triomphalisme woni e wowlirde ɗo, o wi wo ko réseaux sociaux ji ɗin woni e bonnindirde hakkunde Conakry e Ankara. En d'autres termes, tappunooɓe ɓernde muɗum on wi'i Mayinka Gere inviti ko min nanaynoo ko min wi'i kon ka paykun, ko hombo ati invitude oya? Ko ɗum woni mayin cippoyoɗen ka terrain Jamaïque itten gore e yawre. Ko hombo atinoo wiide ɗum ɗon? Ko CNRD. Parce que ko CNRD ari inni, so jonnaali men Monsieur Alpha Condé, men fermay on activité ji ɗin. Et ils sont passés effectivement à l'acte, mais c'est sans compter sur la détermination de kañum Monsieur Erdogan. Ko hombo no woni Monsieur Erdogan waɗi kadi si tawi mi ari ɗo min ni ils ont joué bide? Erdogan annditen taw ko mo coup d'état fokkintina e muɗum, mo tawata hari puissance ni ɓaawo mum. Ko population o makko tigi immi ari dari yeeso char de combat ji ɗin, wi rewon e hoore amen kono coup d'état on waɗata. Ka wiyetee ɗon ñalli tawi coup d'état on échoui un. Erdogan ko on tawɗo on o lanndino dans les années début 2000 naatugol e Union européenne on, ɓe salanii mo, o décidi kanko kadi o yottoto ɓe, o jaaboto ɓe ka kuuɗe. De 2002, 3, 4, haa ka fewndi ɗen hannde ɗo, o golli leydi makko ndin à tel point, ɓay Français e Turquie nanngodiri, boycott mo ɓe waɗi on produit français ji ɗin, e ɗi o fewti ɗin, o yewtiti ɗin France on tuma, disons tun européen ɓe ɓen. Tawno ko haalaaji si tawno hara ko nation tawnooɗo ko faible, conséquence ji ɗin aray o hettino ɗi. Ɗen annditi on tuma, fewndo tawno hay malgré meɗen critiquude ɗum ko tawno himo soutenir ko régime RPG on, meɗen reconnaître no wari ngorgu makko ngu. Deux. Troisièmement kadi ko on tawɗo on fewndo hannde ɗo hino fewti puissance mondiale ji ɗin fof, wi'i pays makko on wi'ugol ngol Turquie, ko tawata kon en réalité e anglais ko la Dinde, o wi'i wata leydi makko ndin nodde Turquie, yo nodde Turkish. En même temps kañum kadi o imposani ɓe ɗin tawɗi haray ko kamɓe ko code ji maɓɓe ɗin non. Donc o pays tawɗo waawi dartaade ɗo fof ko Conakry e CNRD, régime d'exception, koye ɗe cuute ɗo waawata immaade ara hulɓina ɓe. Donc hari tippugol e ɗum ɗo fof meɗen annduno, c'était ko feu de paille hari ɓe wonno e waɗude ɗo. Mais en même temps, forowol banana ngo hari ko fii yo ɓe yahu e nden suntuure ɗon non. Ɓe yehi e nden suntuure ɗon nde ɓe tawi nde waawataa yaade. Jooni non woɓɓe addanoyi men message inni, en réalité on dawataano yaltugol wowlon ko forowol banana ɓe yani e maggol. Wattaniiɗo ila moƴƴa e nde yewtere nde moni e yewde ɗo. Hannde ɗo, kala direct waɗɗo ɗo hannde, CNRD no mari geɓal e nder muɗum. Geɓal ngal ɓe marnoo ngal nden ñande, naa fii wi'ugol dey awa ɓe yanii ka men faalanoo ɗon. Non, non, non. Ko ɓe fokkitii ka men faalaa ɗon tigi tigi non yo ɓe yano fii on ɗum. Hannde ɗo on fof o yii est-ce que CNRD no mari doole? En réalité, si a memminii gere, watta yila tawa hiɗa anndi a waaway naɓude gere on haa o yaltoya. Ko honɗum faamoton ɗo e o duel? Ko en réalité CNRD perdi face o. Parce que mo ɓe lanndi on yo artire o artaali. Birooji ɗi ɓe fermi ɗin ɓe ari ɓe udditii ɗi kadi. Et par-dessus tout hannde kadi ɓe waawataa menacer de fiwugol Monsieur Alpha Condé arta. Jooni ko ñande Monsieur Alpha Condé faalaa o arta. Donc, défaite CNRD, victoire kañum résistance o. Mi naali victoire kañum Turquie, ko ɗum mi wi'ani victoire résistance on. Ko parce que ɗum ɗo hino haani en jannude annden, ko naqqasuyee mo CNRD mari on, il n'y a que les rapports de force gasidata e maɓɓe. Ɓe tantay non ngoy, ko nii ɓe waɗiri en ka charte, charte on feƴƴi, ko nii ɓe waɗiri en kañum kadi ka aéroport, ɓe sikki feƴƴi, feƴƴaali. Ko nii kadi ɓe waɗiri kadi ka CNT, ɓe sikki feƴƴi, feƴƴaali. Ko nii kadi ɓe waɗiri ka durée de transition, ɓe sikki feƴƴi alors que feƴƴaali. On nani audio mo men fuɗɗori ɗo direct on. Ko on débat waɗuɗo sur cette chaîne de grande écoute dans une émission waɗoowo alaare nden ka Fim FM, inneteeɗo Au fil de la transition. On nani toon wi'eteeɗo ɗo Aboli ko ari inni ɗon kon, bon Dieu de bon sang. Hari Monsieur Alpha Condé waɗi coup d'état constitutionnel mum on feƴƴi pour 6 ans. Kono tawirta yimɓe ɓen ɗo diskitay fii 3 ans. Donc on faami ɗo 3 ans ji ɗin na fortuitement. Na wi'ugol tun ɓe ndaari minimum e maximum innuɓe ɓen 15 mois e wi'uɓe ɓen mi annda combien de mois, 52 mois. Ko ɗum ɗon fof hawtindira ɓe waɗoy ɗon on hannde kadi moyenne woni 39, ko moyenne ɗon rabuta à 36 mois. Non, non. C'est bien calculé, CNRD, ko tanti ko wi'ugol ngol, awa si tawi on jaɓataa jeego, on accee jooni jaɓon feccere on jeego, ce qui est en réalité 3 ans. Maintenant, 3 ans ji ɗin ɓe faalaa waɗude goy. Ko gabo e nder mbooɗo ɓe woni e waɗde. No ɗi 3 ans ji ɗo feƴƴiri, ko non ɓe ɓodiroyta haa 5 ans ji maɓɓe ɗin, voire même 6 ans ji maɓɓe ɗin feƴƴi. Ko ni kañum kadi Mali gerdano. Mali innuno 5 ans, de 5 ans ɓe immi ɓe rabotiri ɗon haa ɓe ari hannde kadi moins de 2 ans, même si dans la pratique no feƴƴi. E nder o débat ɗo, on nanay ɓe ina déjà 1 an écoulé. Ko kamɓe woni ko waɗi hondu ndun ka nder yiitere maɓɓe. Parce que ko 2 ans ɓe mari e nder ɗin 2 ans ji ɓe golliri déjà 1 an maɓɓe ɗin. Hay on 2 ans hannde kadi o timmoyta. À l'allure où volent les choses. Ala kulli haal ko ɗum waɗi si tokkirɗen ɗo, ko fii on faamu piiji tati e nder o conflit ɗo. Aranun ɗun CNRD ko hunduko mari. Na wonde may ɓe mari doole no yimɓe, no ɓe woni e faaminirde no jama on, hein? Deuxièmement kadi, il n'y a que la résistance wawata yaltinde wonde man ko hunduko tun ɓe mari. Parce que ko ɓe woni e wiide ɗo hannde kadi contrat on o ndaaritoyte, ko une façon tout simplement, ɗa anndi si goɗɗo a sonkidi e goɗɗo yeeso ɓeynguure ma, ɓiɓɓe ma e ɓeyngu ma, Si tawi ɗa anndi ko piyo ma, ko honɗum wi'ata? Ko miɗo yiltitoyaade ka suudu, mi ittoya ɗi conci ɗo, mi ara en piirata, miɗo ɓornori ni. Mais en réalité, ka o immi o yehi o hooti ɗon, ko ɓeyngu makko si ari darike ka damal ɗon, hay si ko lanndagol mo fii dépense, ko wi'ata ko ɓeynguure nden salino mi yalta mi yaha men piira. Yimɓe innay ɗo diplomatie wi waɗi, mais ndaare tun décor on, visioconférence feƴƴuɗon. Interlocuteur ɓe ɓen ɗiɗo. Côté turc on o yii drapeau wonɗo on ɓaawo, drapeau Guinée on e drapeau Turquie on. Ko ɗum woni ambassadeur jo on ka yewtere maɓɓe. Ndaaron non côté, anndi ton non ɗo de, ko ministre jo e ambassadeur jo woni yewti. Ɗum ɗon on tun taw déjà tippini valeur maɓɓe on kamɓe. Parce que si a yewtidi tawi mo wonɗa yewtude ɗon, an a waawaali waɗude hay photo président ma on ɓaawo. Ɗum ɗon taw déjà holli en matière de communication wawɓe janngude gon entre les lignes, holli wondema ko Ankara impose rythme yewtugol ngol, na Conakry impose. À tel point que ko kamɓe wi'i ko ɗum ɗo hay e waɗeten ka yewtere, ko kamɓe décidiri. Maintenant, ino inna no Albayrak hendori port on non, c'était questionnable. Terlen ɗon on, on peut se comprendre. Donc, innugol ɗo ɓe renégocier contrat on ko en faveur kañum Turquie. Même si ko régime d'exception ɓe woni e yewtude e muɗum, mais toujours est-il que hannde kadi ɓe yaade dans les règles de l'art. Donc, ko Ankara woni yaltuɗo gagnant, ko CNRD woni yaltuɗo perdant. Donc, terlen ɗon gaynen nden toɓɓere, parce que eɗen mari piiji buy yewteten. Kono faamon ɗon tun ka tammel muɗum, réseaux sociaux ji ɗin no mari effet, parce que kanko Timori Sanda, o yalti o inni ko réseaux sociaux ji ɗi woni e waɗde o conflit ɗo. Mais ɓe yaltaali, ɓe démenti si konko tawno ɓe lanndinoke kañum Monsieur Alpha Condé. Ala kulli haal, labo on golli rôle muɗum on. Aren kañum kadi e toɓɓere ɗimmere nden. Tawɗo on ko scandale de 66 000 euros. On 66 000 euros, en réalité, no ɓuri ɗum montant on. Parce que plus ɗen évolude, on yiyay ton innde no yalti, wondema ko kañum ministre kaarijo, wondema ko Dansa Kourouma, wondema ko ɗo, parce que mi nata président CNT on, Dansa Kourouma n'agit qu'en son nom et au nom du CNRD. Et en même temps, kañum kadi o yingi pimpo wi ɗo, o ɗo waɗi ɗum ɗo, haa mbuuɗi ɗin inna finalement ko wiyeteeɗo, mi anndaa ko Cissé on, ka ko Keita on ɓe inni, en tout cas, Silla Bank, Bakary Silla ɓe inni kon ɗo woni ko débloqué montant. Mais na ɗo mi faala yo watta yila. On anndi CNRD ko diversion ɓe waawi waɗugol. Anndi ton Silbak, ko tawanooɗo e ɓe wannooɓe promotion troisième mandat, mais taw ɗon ko côté Europe o woniri. Donc, si en yuɓɓindirii ɗum ɗon e Racine Ndiaye, tawɓe ɓen hiɓe anndi colonne ɗi média français ji, woni TV5, woni France 24, woni kañum Jeune Afrique, e ɗi fof, fof, fof. Annduɓe ɗi ɗo, Le Monde, Le Point, whatever. Ɓee ɗoo fof no mari di lien e o diaspora, tawnoo ɓen ko ɓe woni France. Donc, ɓe anndindiri e wonɓe ton ɓe, yaay fay ɓe inni ɗo ko 67 000 euros. En tout cas, c'est plus de 66 000. Ɓee ɗoo, hiɓe anndi si tawii article no meɓɓineede ka nder colonne ji ton, wondema oo ɗoo no fokkiti argol la Guinée. Parce que en réalité, no ɓeya fuɗɗori waɗde enquête ji ɗi lanndoo oo ɗoo, lanndoo oo ɗoo, wonde kadi ɓe consulta e ɓe lanndoto. Wano kanko Silbak o contactano fii yo jonno avis makko on e position makko on par rapport à certains points sur la Guinée. Wano non kañum kadi woɓɓe goo. Donc si ɓee ɗoo no contactira, oo ɗoo média contacti, oo ɗoo contacti, ko ɓe waɗata ko recoupugol, maa ɓe ina vérification de l'information. Ɓe annday goɗɗum no fokkitani en ɗoo. Ɓe lanndoto ko honɗum woni article wonɗo e fokkitude on. C'est leur droit, ɓe yeetete ko woni e fokkitude kon. Donc, si ɓe anndii tun ɗum ɗoo, si arii au moment où ils sont au plus bas de leur cote de popularité, ko honɗum ɓe waɗata? Ko ɓe ndaaru no ɓe soodira silence média on. Mais ɓe anndi wondema ɗii journaux ji ɗoo, ɗi jaɓataa kon ko ɓe innata kon pot de vin. Ɓe jaɓataa ƴettugol jonne mbuuɗi fii kon ko ɓe anndi ça pourrait les rattraper. Donc, ko honno CNRD waɗiri? Sous forme de contrat, innugol ngol, ok, jooni men faala yon waɗan on, au lieu de waɗu ɗii ɗoo piiji sur la Guinée, haɗi waɗon ɗii ɗoo qui sont positifs sur la Guinée. Voilà comment les choses ont commencé. Ko piste non wonmi e jonnude ɗoo, médiaji ɗin o yi'ay non kadi dans les jours à venir, on enquête ɗon parce que no tongoy ɗi non ndi ɗi yewtaaka taw. Sur ko honno idée on ariri pour la première fois wi'ugol ngol, ok, jooni rewriron ɗon, ko woni ko conseiller ɓe wi'ugol ngol awa ɓe yoɓude mon. Sinon, ko honno tawirta ɗoo avec tous les médias nationaux ɗi jogiɗen ɗin? Yo taw on montant ɗoo fof ƴettete yahe jonnoye en média étranger, Fewndo ka tawi fewndo ɗoo ni, médiaji guinéenji ɗin tigi no waɗani la Guinée prestation mo tawata ɓe yoɓaaka. Est-ce que on posike on question? So on posinoke on question, on yi'ay ɗoo combien de fois l'amateurisme du CNRD. Sinon ƴettugol 66 000, 67 000. Yaa jonna média, tawa o non o finis, on média ɗon o windoyay kañum kadi ko tawi contre maaɗa. On fof o yii ɗoo ɗi article ji, Mediapart ko wowli kon, o yii Le Monde ko wowli kon, o yii Le Point tigi mo ɓe waɗidi e mum contrat. Mediapart, yimɓe ɓen hino anndi ko honno o fonctionnirta. Kanko ko média tawoowo on publicité ji kamɓe ɓe, donc ɓe alaa on ɗuma ɗon, on possibilité waɗugol. Jeune Afrique ɓe anndi fewndo ɗoo divorce on entre maɓɓe c'est consommé, ɓen ɗoo waɗantaa ɓe ko ɓe faalaa kon. Mais Le Monde, kañum e kañum oo ɗoo Le Point, ko maa ɓe ndaara ko honno ɓe waawirta soodirde ɓee ɗoo. Anndi ɗum no wayi wa si haray ɗa ñawli goɗɗo, a waawataa mo yoɓude ko ene mo mari ɗen golle ɗe tawata o waawete waɗande, ara waafoɗaa toujours ka makko. En d'autres termes, ko waafagol CNRD woni e waɗde ɗoo. Parce que ko honɗum woni waafagol? Ko yaa ar ƴetta mbuuɗi marchandise juuɗe goɗɗo, ko a jogaaki coggu muuɗum, yaa yeeya artira mbuuɗi ɗin. Mais tant que hiɗa ƴetti marchandise o ñamaande no ɗon. Donc ko ɗum CNRD waɗiri ɗoo e ɗi médiaji. En d'autres termes, fii raɓɓinɗingol ngol, o yi'ay kañum kadi scandale ji dans les jours à venir, parce que médiaji ɗin fof fewtini kanonji muɗum ɗin contre CNRD. Est-ce que ko contre CNRD tun en tant que tel woni ko ɓe fewtini? Non, c'est l'autre chose aussi à savoir. Hiɗen anndi Monsieur Macron woni réélu. Ɓe yehi kañum kadi ka assemblée, Monsieur Macron heɓaali majorité mo tawata haray mo faalano on de manière confortable. Donc ko régime tawɗo fewndo ɗo opposition on no ndaarude ko honno ɓe préparorta fii échéance ji wonɗi e aroyde ɗin. Donc si o mandat ɗo feƴƴi, ko honno ɓe waawirta préparoyde fii élection ji wonɗi e arde ɗin. En même temps, ko honno ɓe waawirta waɗde o régime ɗo fewndo ɗo en difficulté. Kono non ɓe warrata ɗum koye ɓe ndaaru kala ɗin ellaaji ɗi régime o woni e waɗude, ɓe rewa e majji. Ko ɗum woni on e yettorde ɗum ɗo ko yo on anndu. Hannde kadi hay si tawi France hara a supposé no faalano wallitaade CNRD, opposition on France hannde kadi accataa ɗum waɗa. Parce que kala ko woni fankande e kala lien mo tawata France waɗidi fewndo ɗo e on régime d'exception, ma o régime dictatorial, presse on e kañum opposant ɓe ɓen, ɓe montay o créneau, donc ɓe dénonça, donc scandale à scandale. Ko ɗum waɗi mi yewtori on ɗum ɗo. Ko yo on anndu hannde kadi ɓurti bonande kañum CNRD on. Parce que si ɓe mari wonnooɓe ɓe waɗande mbulu, ko ɓee ɗoo non. Jooni non ɓee ɗoo waawata. Ɓen d'abord, compte tenu ko mi yeeti on kon ɗoo, médiaji ɗin ɗoo fewtini kanonji ɗin e maɓɓe. E ko tawata kon hannde kadi opposition on e classe politique on en un mot, côté Europe on ton hannde kadi badinata, fankata e hoore ɗum ɗoo. Donc en heɓi allié ɓe par circonstance, tawooɓe kadi wallitoto en ka cippiro ngo.